Musica Dai cazzo, dai jese, dai jese, dai jese, lo faccio per voi Perfetto Rega sono un po' arrugginito, lo ammetto però Ci proviamo Andiamo subito in prima linea Fiamo un po' dei punti che ogni tanto Come assist pilota, l'ammazzo io quello Red shot bitch, c'è un altro Un altro a terra E' rivolto da qua Dai cazzo Pensavi che ero un bot, coglione Rega sto a far fuoco, sto a far fuoco Vai con le armi amplificate Dove, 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 c'è troppo fumo, non vedo Ah bello, ma che pensavi di fare Arrivato un altro Ma che cazzo pensate di fare, belli No, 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 no Ah bello Tagli e zi, mi state a far muovere da qui Datemi un attimo di pace però State arrivi in massa Mi do io allora Mo che posso A parte no, sai che ve dico Tiriamo bel titanfall e via No vabbè, me l'ha tirato a fanculo Oh rega, tutte quelle kill ancora non sono morto Tagli con sto titanfall bitch Rega mi raccomando, un like Lo so che non farà visual come un video di Fortnite nel 2018 Però, insomma Vedo un po' lì L'ho spinto in ogni modo Ci abbiamo un italiano, Matteo Bella per Matteo, se vi disto video, grande Grande Matteo Allora, ricordiamoci che stiamo a giocare all'ocoramento Quindi Bisogna fare i punti Se no non vincemo Se no non vincemo, rega Allora Non è che sia una bella zona qua Perché, però, facciamo un po' di punti Come scappa fuori per forza qualche pilota nemico Per forza Oh, ci passiamo invece Vai un attimo piano Che va piano, va sano e lontano No, forse non era così Bà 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 Ho ho Ma che davvero Oh, ma questo mi ha incurato la batteria Ma bello Non è così il gioco di squadra Mi ha incurato la batteria Oggi sto nello spawn Ho sbagliato Allora Andiamo di qua, va Andiamo di qua, rega Passiamo di qua Ah, morigano gli spectre Quindi Comunque gli stiamo a fare il culo, rega 279 a 134 Vai, vai, vai Tutti nel culo Andiamo a te Poi come si dà quello Allora è andannato questo No, dai Che ti ho dato il pugno No, ho fatto un nucleo scarica Quanta vita c'hai, zio? Quanta vita c'hai, zio? Ci mancava, zio? Ci mancava Dai vabbè, una morte c'è stato Un dannato Un dannato sto Ah, guarda Eglielo, ezio Questo è Assassin's Creed, veramente Tanto scappi da qui Lo so, bello Oh, ezio Un po' che roba, ezio Non si chiappa, rega Questo è ezio editore Porca miseria Mi ammazzò da dietro, ezio Questo ezio editore, veramente No, è bella per ezio Cos'è oggi il mio M-lock non funziona? Hanno fatto appiame da lì Oh C'è qualcuno nascosto qua Aiuto io, bello Quello che fa il Monarch Monarch è letale, rega, il Monarch Io ancora Lo devo sbloccato E sto al 15 No, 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 no Perché sto qui davanti Cazzo si spawno Oh, oh, c'è ezio, c'è ezio Porca puttana Non moriva Ezio è fetente Ha sentita questo, eh L'hai sentita Carca troia Ho sentito pure io Ho sentito Guarda con le armi amplificate Non mi fanno sce- Non è che Non era mia intenzione andare lì Dove sto andando? Ho sbagliato direzione Ho sbagliato direzione Porca miseria Mi sono buttato nello spoon nemico Minchia Dai, ho Pieno di Monarch Quanto pare, vedo Ma ciò non ci spaventa Perché io sono bash Bam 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 Tututututu Ha sentito, eh L'hai voluto Ma dove? Da dove? Perché c'è sempre una pulce Che mi dà fastidio Oh, stiamo a vincere Ma non di tanto, eh Taglia un po' Cazzo, mi hanno ammazzato Ma mi ho iniziato a perdere Che vuoi dire? Taglia, ma te Spigni No, c'ho montata anche qui È finita Oh, che stanno a rimontare Non va bene Devo iniziare un attimo Impegnarmi Devo impegnarmi Veramente un attimo Ma che cazzo Volevi fare Ezio Ti è piaciuto Sto pugno Ezio Ti è piaciuto Ma mi corcano De botte Ma mi corcano De botte Ti è piaciuto Ezio andava in giro A fare Davvero Assassin's Creed Ti ho dato un testo In faccia Ma mi corcano Sempre De botte Con i titan No, rega Ho perso Non ci credo 445 A 456 Vabbè Se facciamo una run Ammazziamo I soldatini Ce la potremo Fa vincere No, eh Che quando si fa L'uguramento Dai, basta Ma io sto sempre In mezzo ai titan E dai Ma che è oggi Allora Adesso faccio il fuori legge Vado a fare Un po' dei punti No, vabbè Stanno tutti Con i titan Stanno tutti Con i titan Stanno tutti Con i titan E noi stiamo a piedi Noi stiamo a piedi Noi stiamo a piedi 493 506 Oddio Oh merda Pieno di titan Devo farmare Devo farmare I soldatini Datemi i soldatini Ok Ok Non lo posso Tutti a camperà Stanno tutti a camperà Dai, rega 527 Siamo rimontato Dai, regazzo Dai, regazzo Devo andare a ammazzare Sti soldati Vai, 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 vai Ezio c'ha Il titan È un problema È distrutto? È morto, Ezio? Ezio Ezio Ma che fai, Ezio? Oh, stanno Siamo a riperde Dai, rega Dai, rega Non si può perdere così, eh Ma in cazzo, rega No, pieno di titan Levatevi Eh, è un muro Particellare È un muro Particellare Ho capito Vai, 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 vai Dai, come cazzo ha fatto Non morire Anzi, che l'avete ammazzato No, per 30 punti Tocca a perdere Ma seriamente Ci hanno messo la sentinella Ci hanno messo Ecco perché stiamo a perdere Abbiamo perso Non ci credo, rega Per 40 punti Abbiamo perso Dai, fanculo Cazzo Ho fatto una partita Spettacolare Porca troia Vabbè, sti cazzo Abbiamo perso una battaglia Ma non perderemo la guerra Ok, io so salito Bella per me E non riesco a sparaglie Ok, vaffanculo Siamo scappati Bella Spero che il ritorno di Titanfall Vi sia piaciuto, raga Lasciate un like Iscrivetevi se non è fatto E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Ciao